Bardzo serdecznie wszystkich Państwa witam w dzisiejszym wieczorze, pełny, myślę, wewnętrznych przeżyć. Może rozpocznę tymi słowami, które Ojciec Święty do nas kierował. Tak, chrześcijanina czas ma zasadnicze znaczenie, bo w nim przecież ukazuje się w pełnym świetle całe dzieło stworzenia i zbawienia. My dzisiaj przychodzimy tutaj do tej nowej świątyni w Płaszczynie, aby świętować. Najpierw przeżycie, które miało miejsce 10 lat temu, a będzie to miało miejsce w najbliższy czwartek, Wielki Czwartek, ale też i te sprawy związane, kiedy cieszyliśmy się Jego beatyfikacją i Jego kanonizacją. Ten dzisiejszy wieczór niech będzie pokarmem dla serca, dla duszy, do tego wszystkiego, co człowieka stanowi. Bardzo serdecznie witam. Witam połączone chóry zrzeszone w Radzie Chórów Kaszubskich. Chór Lutnia z Łuzina z panem dyrygentem Tomaszem Fopkiem. Chór Morzanie z Dębogórza z dyrygentem panem profesorem Przemysławem Stanisławskim. Chór Pięciolinia z Linii pod dyrekcją dyrygenta pan Jan Szulc. Serdecznie witam chór z Szerepka z Suchomia, którego dyrygentem jest nasz organista pan Karol Krewka. A partie solowe z rekwiem wykona pan Tomasz Chłopki. Fragmenty z tryptyku rzymskiego Karola Wojtyły w tłumaczeniu na język kaszubski Zbigniewa Jankowskiego przeczyta Wojciech Szutek. Jestem pełen podziwu dla wszystkich chórzystów, którzy od listopada, nawet może jeszcze coś szybciej, ćwiczyli do rekwiem, aby dzisiaj pierwszy raz wykonać ten utwór. Jeszcze jutro będą go wykonywać i Wielki Czwartek. A opiekunem przedsięwzięcia i dyrygentem połączonych chórów jest pan profesor Przemysław Stanisławski. Chcę Państwu w takim dość telegraficznym skrócie powiedzieć, jak doszło do powstania utworu. To są słowa kompozytora, które chciałbym przytoczyć. Kompozytor jest jeszcze żyjącym kompozytorem, mieszkającym w Poznaniu. Ukończył tam studia kompozytorskie u niedawno zmarłego profesora Andrzeja Koszewskiego, wielkiego chóralisty. I Bernard Stiegler tak pisze o swoim utworze. Po śmierci papieża Jana Pawła II powstało wiele utworów poświęconych jego pamięci, w tym duże formy muzyczne wymagające profesjonalnych wykonawców i wielkiej orkiestry symfonicznej. Jednak krok słuchaczy na żywo był zawężony, biorąc pod uwagę obszar całego kraju. Zamierzeniem moim było stworzenie utworu chóralnego poświęconego pamięci naszego papieża, o możliwościach wykonawczych dla chórów mieszanych, które mogą występować w każdym miejscu. Wybrałem formę mszy żałobnej. Zastosowałem prostą melodykę i nieskomplikowaną harmonię klasyczną z małymi wyjątkami. Po to, by utwór stał się przyswajalny nawet przez najmniej wytrawnego słuchacza. Charakter dostojny, ale niewielce dramatyczny. Śmierć papieża oznaczającym cierpieniem dla ludzi. Użyty mszy charakter melodyki ma być ukojeniem bólu. Utwór powstał po 5 latach od śmierci papieża. Bowiem tyle lat dochodziło do mojej duszy świadomość odejścia. Dopiero gdy się z tym pogodziłem, przystąpiłem do pisania rekwi. Myślę, że część twórców, szczególnie tych, którzy działali w ówczesnym ruchu oazowo-sakrosądowym, z którego pochodzę i którego patronem był kardynał Karol Wojtyła, znalazł się w podobnym położeniu. Po ukończeniu utworu leżał on w szufladzie, oczekując na swój szczęśliwy dzień. W tym roku zaproponowałem wykonanie rekwiem panu Przemysławowi Stanisławskiemu, który z
sam wyznaczył czas prawie-wykonania rocznicy śmierci papieża Jana Pawła II Bernard Stier. Serdecznie Państwa zapraszam na koncert. Bardzo proszę, aby w trakcie koncertu nie było żadnych oklasków. Roztoka lasu wschodu w rytmie górskich stregów. Nen rytm głębiuju mnie cebie, niepamiętne słowo. Jakże apartny je Twoje był cień, we wsiedcim, cim zewsządka przemówił stworzony świat. Co wespół z roztoką lasu schedł w dół błyśnym spicha. To przedkłe, co ze sobą niese strzyżno kaskada streci. Chterna spodu z górę rytmiczną niosły swoim błysnym szocham. Niosły do wątka
mnie żykuś górsku stregłe, w którym mylu ze mną sam spotykuś. Ze mną, w którym tyś przymiju, istno jak te. Czy istno jak te? Pozwolę mnie sam tu zatrzymać, pozwolę mnie sam zatrzymać na progu. Ewe jedno z najprostszych zadziaływań. Strega sam nie cebuje, czyli z spodu w dół. I lasem u lewo skudają w rytmie streci. Len odzewuje sam człowiek. Próg, w którym świat w nim przechodził, je program zadziaływania. Ci też z temu prawie zadziaływaniu nadano miono jada. Był sumny z tym swoim zadziaływaniem, wśród istot, które sam nie zabawał. Cygał i ma istnieć i przymijać. Człowiek przymił wespół z nim. Na denedze zadziaływaniu. Dzewując sam derek sam ukazał. Z nedenedzi, która nagłyniosła. Jakby udając przedsił w kół. Zascyknij sam. Nóż we mnie stanął. We mnie je myl potkani z niepamiętnym słowem. Zastygli sam, no przejmani mu siek, musiek.
Też je łęk. Je jak ciejbe nie wypowiedzały dole zna, wtedy na wszetłe łebmiły. Łen jest twórcą. Łebimy wszetłe, powołując do istnieni znikłe, ile bluz na początku, ale dercha. Wszetłe derkuje, stowiając sam bezustannie. Na początku było słowo i wszetłe bez nie są stały. Krejamno tam początku, rodzy są bez ze słowa, wechudu ze słowa. Słowo, niepamiętne widzenie i niepamiętne wypowiedzenie. Ten teren stworzył widzu, że było dobre. Widzu widzeniem inszym od naszych. On pierwszy widzący. Widzu podnależył we wszystkim jakiś szlak swojej istnoty, swojej funosce. Widzu. Omnia nuda et aperta sunt ante oculis eius. Nadzi i przezyrny. Amen.
taki čas, čej ledze jelo přestavele vandrovac. Okrožomi karna mašle tam, gdzie ich ławała łebrodno. Tam, gdzie ziemia jak łebrodno netka, sposobno była odpływać zwierzęta. Tam i człowiek stopił celne. Zaczynał mieszkać. Między dnia prawie do nech mylów sam parcipome. Bo wej bątka przeszedł Cides Bóg do Abrahama. Do Abrahama, w teren uwierzył, przeszedł Bóg. Czej lede i ledze sami sobie usudzale błędów, przeszedł nen w teren je. Weszedł w dzeje człowieka i ukuzył mu krejamno tam za kretą łed założeni świata.
za szterk postawi szujc ofiarny. Rozpoliłecia, zdesz mnie rance Izaaka i wnętrzach też. Zapoli sam szujc. Widzę już ojca umiernego syna, którego głos mu dał, a termu odbierł. Nie miej strachu, Abrahamie. Biej dalej wszedce i rób, co mysz robić.
nešedu budzeje člověka. Chce bluz bezce odkryt nám krajemno tam zakrytą od założeni świata. Krajemno tam dawniejszą niżle świat. Jeżeli dziś wandrujemy do nech mylów, z których ciele zweciknął Abraham, gdzie uczył Bóg, gdzie zistł sam łowiecenk, to dlute, żeby stanąć na progu, żeby dąć do początku przymierzy. Bo Bóg Abrahamowi ukazał, czym jest dla ojca ofiarą własnego syna, śmierć ofiary. O Abrahamie, bo tak wej Bóg umiłował świat, że syna swojego dał, żeby każdy, kto w niego uwierzył, miał żywot wieczny. Zastyknij sam, i noszą w sobie Twoje miono, no miono jest znakiem przymierzy. Wterno upodzało z Tobą słowo niepamiętne, nigle stworzony był świat. Zapamiętuj ten myl, czy te stąd kaładyńcyś, on będziesz dół na swój dzień. i za zadyrygowanie podczas pomorskiej premiery lekcji
dzisiaj przedstawiliśmy. Dziękujemy za cierpliwość i zaangażowanie w to dzieło. Dziękujemy Państwu. Bardzo bym chciała poprosić jeszcze pana Karola Krefta i pana Jana Szulc. Nie byłoby nas tutaj, gdyby nie indywidualne zaangażowanie pozostałych dyrygentów Karola Krefty i Jana Szulca. To oni w swoich chórach rozpoczęli naukę rekwiem od pierwszych dźwięków. Musieli zrobić wszystko, żeby rekwiem Bernarda Stillera nas nie zniechęciło. Zważywszy na to, że w niektórych częściach musieliśmy poświęcić więcej czasu i pracy. Dziękuję za pomoc. Także bardzo chcielibyśmy podziękować Państwu Barbarze i Piotrowi Pośpiesznym. Zapraszamy do nas. Ogromne wyrazy wdzięczności należą się do Państwa Barbary i Piotra Pośpiesznych. To dzięki ich wsparciom mogliśmy jeździć na próby połączonych chórów i zawsze wiózł nas bezpiecznie Pan Kraus. To dzięki ich wsparciu mogliśmy gościć połączone chóry na próbie w Wolku Olenka Pochorku. Zawsze byliście i jesteście dla nas ogromnym i niezawodnym wsparciem, za co bardzo dziękuję. Chcieliśmy poprosić księdza Piotra, proboszcza tej parafii. Zapraszamy. Na końcu chcemy wyrazić wdzięczność. Nie udałoby nam się zaśpiewać w Płaszczynie, gdyby nie nasz gospodarz tego miejsca, ksiądz proboszcz Piotr Gruba. Kiedy zapytaliśmy, czy jeden z koncertów mógłby odbyć się w Płaszczynie, w nowo budującym się kościele, ksiądz Piotr bez wahania się zgodził i powiedział, że wszystkie zaplanowane prace budowlane do tego czasu zostaną zakończone. Tak się stało. Jesteśmy wdzięczni, że mogliśmy zaśpiewać tak ważny koncert w nowej świątyni naszej wspaniałej parafii. Na końcu chcemy wyrazić wdzięczność wszystkim, którzy przybyli na dzisiejsze wydarzenie. Jest to dla nas bardzo istotne, zwłaszcza dla nas w Strzelęciu, bo pierwszy raz wzięliśmy udział w tak wielkim przedsięwzięciu. Jesteśmy najmłodszym chórem z tego grona i musieliśmy włożyć w przygotowanie najwięcej pracy. Dziękujemy gminie Żukowo za wsparcie dofinansowania dojazdu, wszystkim przybyłym parafianom, gościom oraz naszym rodzinom, które musiały znieść nasze częste wyjazdy, naszą nieobecność, włożone środki w przygotowanie tego koncertu. Dziękujemy. Cześć pieśni. To nie jest jeszcze koniec. Jeszcze chcieliśmy złożyć życzenia i podziękowania do naszej kochanej Basi prezes i od chóru Strzelenka za to, że z nami tak wytrzymuje i nas prowadzi na dobrą drogę. Życzymy Tobie, Basieńko, cały chór i wszyscy nasi mieszkańcy Duchownia wszystkiego najlepszego. Szanowni Państwo,
profesorze, wyśmienite chóry kaszubskie. Drodzy Państwo, myślę, że byliśmy świadkami wielkiej uczty. I kiedy mówimy o miłości, a tak wiele o tej miłości mówił święty Jan Paweł II, to dzisiaj też w ich wykonaniu Requiem, smutny utwór, taka nazwa, ale wieczny, bo Requiem to jest wieczne. A miłość jest wieczna. Myślę, że będąc tutaj byliśmy świadkami wielu przeżyć. A co możemy powiedzieć też za świętym Janem Pawłem II? Miłość ma sens. Miłość dziecka, miłość dorastania, miłość, kiedy się odchodzi. Pamiętamy, jak Ojciec Święty Jan Paweł II odchodził. Wiele łez pewnie było przez nas wszystkich wylanych, ale z drugiej strony było w nas wiele radości, że mieliśmy takiego Polaka na tronie Petrowym. I dzisiaj tę 10. rocznicę, mówię już troszeczkę do przodu, myślę, że dzięki Wam, dzięki Zjednoczonym Chórom pod przewodnictwem Pana Profesora mogliśmy na nowo odkryć to wszystko, co z Janem Pawłem przeżyliśmy, ale też zobaczyć, że w tym wszystkim, co nam dał, tak wiele możemy jeszcze odkrywać w tej Jego miłości, którą darzył Boga, ale też i nas. Na kluczu Terepoteziecznym. Były tej sprawy na rozwój. Cieszy Major za obecność Bóg zapłac, a chórę walę serdecznie bracia na taska kawa, ale na herbatę. Wiele widzi to, co nie, to nie, ale bo to jej pewna ustna, i tak musimy być na miejscu spac. Jeśli rozwieści ma Bóg zapłać, my spimy i być na krócej. Bóg zapłać serdecznie jeszcze oklaski na górę.